Il était une fois un enfant qui naquit avec une petite tache rouge sur le nez. Sa mère y vit une bénédiction, le baiser de l'ange, un signe de douceur, un sceau protecteur, comme si le ciel avait embrassé son enfant avant de le confier à la terre. Mais autrefois, ce même signe pouvait condamner. On l'appelait la marque de la sorcière. Une simple trace suffisait pour accuser, juger, rejeter. Ainsi, une même empreinte devenait tantôt lumière, tantôt ombre, selon le regard posé sur elle. De ce regard naquirent deux figures. La princesse, pure, belle, idéalisée, on l'habille d'or, on l'admire dans son château, mais on l'y enferme aussi. Son carrosse de rêve n'est qu'un potiron qui disparaît à minuit. Sa gloire est fragile, dépendante du miroir et du prince qui la sauve. La sorcière, marquée, stigmatisée, redoutée, on la craint, on la chasse, mais elle est libre de ses pas. Elle connaît les plantes, les étoiles, les secrets de la nuit. Son balai l'emporte plus loin que les murailles des royaumes et la rattrape à chaque chute. On la dit vilaine, mais elle porte une beauté intérieure, intacte, sans masque. Une nuit, au détour d'un rêve, la princesse et la sorcière se rencontrèrent. Elles se regardèrent longtemps, comme deux miroirs. La princesse. Tout le monde m'admire, mais personne ne me connaît. J'ai peur qu'un jour, quand ma beauté s'effacera, il ne reste plus rien de moi. La sorcière. Moi, on me craint, on me rejette. Mais j'ai appris à écouter la terre et le ciel. Ma liberté est mon royaume, même si je marche seule. Alors elles comprirent. Elles n'étaient pas ennemies, mais deux visages d'une même vérité. La princesse incarne le rêve que la société veut voir. La sorcière incarne la force que la société redoute. Et peut-être que chaque femme porte en elle un peu des deux. La princesse dehors, la sorcière dedans. La fragilité et la force, l'illusion et la liberté. Et si le véritable pouvoir n'était ni dans la couronne, ni dans le balai, mais dans leur union? Accepter sa vulnérabilité comme la princesse et revendiquer sa différence comme la sorcière. Alors peut-être que le sens de la vie se trouve là, dans la capacité à transformer chaque marque, chaque cicatrice, chaque différence en liberté.